Allah subhanahu wa ta'ala mi deen furihama kuravvikan suratul maida ga bayan kurawma foga ekalange mi e ayatuge emme fahubaga mi bayan kurawwani ekalange ruhi odi gannawa kama mi deena meduga mane ki algon men ikhtiyar koren je deena ki miye adi surat al imran ga Allah subhanahu wa ta'ala bayan kurawwa fawani mi deenun ehen deenen ikhtiyar ko fi mihen Allah subhanahu wa ta'ala enage e amale evves kotaka qabul nu kurawwaneka adi eena vegen daani akhiratuga geldeni vigenwa mihun ge teren kamugaga ehem wima midinaki waran hurumetteri deena Allah subhanahu wa ta'ala wani midin hurumetteri kurawwa midinuga usul take kandaluwa ehem algon men qabul koranjene haqiqaten ei ule tanek gaves geek gawlon kamugavies gawmek gawlon kamugavies hunnana gawayuta ka usul take ek gawayta ka usul taka අරයාගෙනජ්ජ කම වණිනම යා දෙකොළ හදාසි කම වණිනම ඒගෙන් ලිබිගෙන් දාන ඒනෙන් අදබු තකින් අබදුස් එහෙන් කව මි හුරිහා කම කවර මතීග මෙවණි ඉස්ලාම් දීනුගේ අසාස නොත උසූලක ඛිලාෆෙජ් කම වණිනම මා අවුලා වෙගෙන් වේ මීහකන් අදබු දිනු මා අවුලා වෙගෙන් වා කමින්ගේ අදි කීරිත ගුරුවානුගේ සල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මියෝනි බයන් කරවවාෆ එකලාගේ ආයත් තවගා මිෆදයි ඒගේ තෙරෙන් එන් ආයෙන් ඒ සූරතු තෞබාගේ ෆස්තරස් තිම්මන ආය ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم هم كشورون الله ويكلانغ رسولا ديكول وروا ميها فهي اتانغ دميهن غتوغا اميها نركاغ الفان هوريكن يورن دنني هي بودويگن واني كمتكمكي اي الله ويكلانغ رسولا فرسار كرمكي اي وربس بودويگن وا كمنگي ei duu kollewewaru kamennu hagigatuga ei kuda kamennu adi iya magu fahe kodde fada gaanune nuwata usulen hedumaki hagigatuga ei adi evvuringes bodu murakkater kame sawbaki ege sawbun ega waaduge sababun e magu fahi wegen dani islam deena beenu mihaku hituhuri ecche kiyuma mi hurumetteri deena meduga kihinet tolgon men ecche kiyane mi haqqu deen Allah subhanahu wa ta'ala ikhtiyar kurawwa fa deen ekalaange suratu nur gas meoni bayan kurawwa wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim names Allah subhanahu wa ta'ala ge hazratu gai warab bodu kameke ehemwima algon men dinagannen je Allah subhanahu wa ta'ala ge mi hurumetteri kurawwa fa islam deen haqqu deena meduga warabves bodu kushe mata warabves bodu faafengi en adabes diben je hen ehemwima algon men visnaden je haqiqaten mi algon men muslimun kamuga wani kama wani nama haqiqatugum algon men haqiqi muslimun kamuga waninama algon menge hituga ufeden je giretterika algon men ruliverikam hunnen je deena dekoleriwa mi honna adi iya magu fahiwa fada kantattakun durhelies wanje iya magu fahi kodde mi hunge kibamves durheli wanje